patik tara, patik tara, ke anjing lagi tadi tiki, tiki na dukha na katau. Ini tanah. Oh si mama si jam tu jangan lupa si jam. Pana tu kem kem. Pana macet ni ni. Tangla si jauh jadi. Oh pik na. Sajibu Cheiraoba yang thong ba le sina sagulai thong pa ma esi sina uti motor uti thong ge to bani sida ngau thong le ne ngau thong ge cha ma ga pusala bani si ngau le ne ji anh chị ăn ngô bằng ngô khẩn lẽ nhớ rằng anh đi thùng nó lùi một tấm chân thuộc rồi tăng ngay đấy thì mình lại cái ngô bị sụp khao chân rồi phạt thở rồi đấy thùng vào rồi đấy sẽ lên đây uti thùng vào để xin nào sau lại thùng vào khi mà anh chụp tụi ní xin em làm ngô đấy chỉ bỏ ra hậu tụi ní xin nữa ngô thùng đấy để xin nào khao vào ngô đấy foto ka ba mo. Mama, ki mo kita sa hapula. Ay ha ko, ni ko ito niya. Ako habo si mama. Wali bo. Kaga happy ni. Cái này bà chỉ tới biết được ạ. Lại cất bao thôi đi. Punya. Ai vừa đâu mà ăn cho nó để tôi tính tàu này. Lao không mà đấy. Lao này đi. Hai này. Mà đi ra đây nè. Dạ. Aku nonton. Ayo. Drama ni. Ada phone. Ada. Ay, angah kan tu je. Betul. Enggak ada. Anh ngồi mà. Anh ngồi mà. Đang thử lắm lọ. Mak, aku pergi thang nak ikut tu nak lihat baca ni. Jangan tiba.
Hello everyone, khurumjari mayam punamaku mayam happy Sajibu Cheiraoba do Sajibu Cheiraoba gi se ei ngasai se intro to busung amhaudre mayam dai sum wish pi gaina video macha ma hujik laurisini ngasai ayuk tadi akhoi se chai nyang thongba thakwa tawbada adum video se lauba ngamhaudre ado ngasi gi akhoi gi sigane nupa ai hujik se nupa mayimda layaba sunaida ado akhoi sidadi kamai te bada sida se nong mamangda bhamonda chatlaga thindore ado ipamdana numituga sum thilleba aduna sida se thindorumne thapapudi khara komi du angang chen bani ne komi haiba jade sum amana maga ama hekta thorak pathawak se aduna matam je chakhi khangode blog se proper lobang am haudare ado hujik se koi afternoon ki chakcha khotna loi lorabani ado ina ngasa intro ta haude ina ne hujik se adum mayamda wish pi bisu oina blog video se lawjabane abako ado mayam hojikse akhoi tan nungthilda tan kha hona mingonda jeleba adugi preparation je hagotke tawbani ado khoi jumtane guest lakna leye aduna blog se continue chatpadi ngamaroi video su loba ngamaroi aduna blog se matang se sum loisalage aina haige tawbani do do mayam su sajibu na lakpasida nada yektana nungaina leiba oiba oiminarasi ado mayam puna pomuka hana happy Sajibu Cheiraoba ado ngasigi blog sidi yamna nungaigadau made du sum miyeng tabiu ado asi haraga loisalage mathangi blog ta phangarasi bye bye